Muy buenas. El proyecto que voy a mostrar corresponde a la tarea número 3 del curso de computación física de Lomardengo. Mi nombre es Andrei Matarrita. El proyecto que les voy a presentar es una alarma de uso casero. Este tipo de alarmas que tienen sensores de movimientos, sensores de humo y que una vez que podemos armar en nuestros hogares, en este caso esta tiene un servomotor que va a permitirme activar o cerrar o abrir una puerta. Si vemos en la programación, contamos con una función que se llama armar alarma, la cual se activa por medio del botón A y se desactiva por medio del botón B, con la opción de llamar alarmas, llamar armar alarma y llamar desarmar alarmas. En la función de desarmar, que es la que vemos ahí más a la derecha, vemos que tenemos diferentes pines, ya que estamos utilizando diferentes sensores con la Motobit. Vamos a desarmar precisamente el pin 0, que es el del sensor de movimiento. También vamos a poner una melodía que nos indica que la alarma fue desactivada, un icono de una X y una opción de un servomotor para poder cerrar la puerta. La idea es que la puerta se cierre se abra, justo cuando se desactiva la alarma. Después tenemos la función de activar la alarma, la cual tiene diferentes pines que están siendo utilizados para los diferentes sensores que vamos a incorporar, que en este caso va a ser el pin 15, que dice que vamos a ponerle una escritura digital de 1, vamos a agregar un check para indicar que precisamente que la alarma está siendo armada. También vamos a ver lo que son la configuración de diferentes pines, por ejemplo el pin 8, el pin 2, también el pin 16, que corresponden a los diferentes actuadores y también a los diferentes sensores. ¿Qué es lo que vamos a medir acá? Bueno, niveles de luz. La idea es que vamos a utilizar el sensor de luz para saber si es de día o es de noche. La alarma nos va a decir buenos días, buenas noches, dependiendo del momento en que sea activada, con el criterio de que las luces tengan una intensidad o un nivel de más de 250. También vamos a utilizar una variable que es la de movimiento, la cual vamos a utilizar para activar el sensor de movimiento, el cual debe tener un valor de 1. En el caso de se va a activar una melodía. También en el sensor digital de el pin 2, que corresponde al sensor de gases o sensor de humo. Acá tenemos el armado de nuestra Motobit y nuestra Microbit, donde tenemos acá el parlante o piezo, el sensor de gases o de humo, sensor de movimiento, y por este otro lado tenemos un servomotor y acá todas las conexiones de los diferentes sensores. Al momento de activar nuestra microbit, tenemos que presionar el botón A, el servomotor se activa. Acá podemos con un pedacito de papel activar también para que tenga un humo. Nos dice buenas noches. Acá el sensor de humo. Okay, ahí nos detecta que hay entonces humo y aparece el, el sonido. También el sensor de movimiento acá nos detecta cuando hay algún tipo de movimiento, y para poder desactivar la alarma vamos a poder hacerlo por medio de este botón. El servomotor nuevamente abre la puerta. Ese sería entonces mi proyecto. Que tengan una buena tarde.